2017 model Audi A3 aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Kontağımızı açıyoruz. Kadran siyahlamayı yaptık. Şöyle gayet güzel oldu, görüyorsunuz. Ayrıca pratik sinyal sayısını 5'e çıkardık. Hem sağ hem sol. Bir de ek yakıt olayımızı açtık arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Ek yakıtımız ve yağ sıcaklığımızı ekledi göstergeye. Yağ sıcaklığımız da bu şekilde. Ayrıca aracımıza performans kodlaması yaptık. Alarm, kitlemede, korna, arka çakar, selektörde arka stopların çakması vesaire tüm gizli özelliklerini açtık. Bu araçta açılan gizli özelliklerin detaylarına Ekteki broşürden, uygulamasına da sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. Vê se toma cuidado que eu tô pegando fogo. Vai ter que ser certeiro, hoje eu quero bem gostoso. Tá muito quente aqui, eu tô morrendo de calor. Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor? Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e teu pau é o extintor. Ai, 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 você me... Kitlemede kornamız. Açmada da çift kornamız. Hayırlı olsun müşterimize. Vê se toma cuidado que eu tô pegando fogo. Vai ter que ser certeiro, hoje eu quero bem gostoso. Tá muito quente aqui, eu tô morrendo de calor. İçeriden. Orijinal alarmımız.